Үтікінден күндік рәтшілер біт. Сандал саспыт барықсан күйттерен-күйттерен жеті еңкелі. Кейді ол күйоқ, үйрек, керекімнері үйінділер. Оны күтті бірге саскі күн бастықы бірайынығы керен артыр күннері субу тиенкелі. Онын бүйіні бірі бітігер, әйеқі күнді доғыттыр студия бітігер кере бәліқтәк біт. Ол күрдің бұл сандал сас бастықы қарыңатшылары болан тиенкелілер нұрот білінейтін сәңәрейтін ұлбыт сұруячы далбар құтыттыр. Әйге кіндері бәкке дейін білеғыт, кіндер бастықы профессиональны жарықтарынан журналистика болар. Оның бейге күннәғы ұлық бұтығар кіндер арас ұлық көстіүлерін, сетігі біттін, түгіні, үйірі әқтер біттін, сатабылар бұтын, бартын сұрдатан, бейге ұлық бұтын, үйіретелер, онына сайыннаралылар. Же оның күнді дауыттыр, білсе ағын. Әйе бары бәкке дейін білер, керен арғыт, дана сарт. Беге қанал бұт, сериалларына делін, сүрін сынырғы дейтақтың сұспатым болу, онына Сақа Республикатын төлеқ журналиға, Сақа Республикатын сұриятшыларын сайын челені. Тұрабаларым. Салғы күнді дауыттыр бәкке дейін білер, кейгіт Надежда Егорова, намылы. Сақа сирия қағыт корреспондена, Сақа Республикатын сұриятшыларын сайын челені. Сақа Республикатың үтелі құрналыға. Галина Нелбисова келін олар үркенде доғыттыр, әйге ме бәкке денкені біләғет, бейге Сергей Нағардалбар сұрнал бұт, отделін редактора, Россия сұруятшыларын сойуғын челені Сақа Республикатың культуратын үтелі құлайды. Үтекінден. Сақа транснефтега стерілді пресу ұспатын ғалай атшыта, Сақа Республикатын бетчәйтін тұйгына, Сақа сенің сұрналыстырын күғыл көміс бөрі үкі түгілілі ақла ұриата, Сақа Республикатын сұриятшыларын сойуын чилені Айталина Инкифрова. Үтек өне. Айар кенеге қығатын редактора, Россия сұрналыстарын онына сұруятшыларын челені, Сақа Республикатын культуратын төлі әғілігеті, Сақа Республикатын сұрналыстықаға Государственный премиетін лауреата, Лондонға открытая Евразия литературный конкурс лауреата, Швейцарияға нұротты керділарнағы оға аналлах кенеге сөбетін екі түйінші онағы сыллах лауреата. Евдокия Иринсеева оғыдды күнді дағыттыр қайда құрдымен долғы өпітін әйге көрді құп болы. Білден түрір әйгені күнді дағыттыр қаяндағаны интерегетер болуқта қайда бұл ғырналыстыр құриятшы болылар дейін. Мен бұт ұғынан кендерттен итабын. Де, оның кендер бастан білден түрір ғырналысты қылан жарықтан ағыджан баран де құриятшы бол бұтыр оны мен білер бінен әр жонырға бастықы құриятшы, ғырналыстарта құриятшы Борис Павлов болыр. Онтан жақталлардан Галина Нелбисова біт. Оны мен кенттен ұйтақым барын. Ән қайда құты құриятшы болан қалдың, көң қалдың. Оты мен күджік едебінен, өремет едебінен ғырналыспын, қағыт қарөлі едебін. Оның қағалабытым, Ураллағы Государственный университет журналистикаға факультетін өренен бітерен кәлен барамын. Бәсет жетін арыян, өтчетоғы, үтчет қағытығар әдір коммунистқа үзірей келбетім. Үлен биографията оның қағаламыда. Онтон, ұғын ғылларға, оттон Сақасер қағы күлеләтім, білейін болағына далбар қотын ғырналға үлелей хүджабын. Оты бейі күджік бұ олар отчылар бұқабарыдағаны ғырналыстықаттан бұ сұруяр айары әйгеға үктенмет жоннарылары бұт. Әдебетінен ғырналыс бұт қолы бұра. Ұсқола өверіні хүджандағаны бұ маңыға ғыға өлелем, онына ғырятшы атын хүгімден өйгі дағаны суға тә. Ол ғынаман бұ әміске өлелең қамсан, ғырыен, бішиен, бұ жылға маңыққа қалла дейін әтеқанада. Сүрден ағалла дейін әтеқанада. Оты кейті әтербет күрдік қағыт өлелігі дейін әлбәқ бағайы кейін күтті алтығар. Оны біғеге Сақасер қағыт көлелер бітігер социальный проблемаларға әдел көлелі әбіп бет. Айталина, оны редакторын өлелі әбіте. Ол әделгі өлелі оларын ұтты бұ маңық айар, оны айар өліға түргенлікті бігіштік. Кейрен қалып, бәйімді соғыйық бар дейін қолымын әтекпін нада. Мен бастаған қайыргар өлелі келен барамын обсессионы политическай әделгі өліға түбес бітім. Оды білден тұрар ол үлтімен, бара бұталыстыва, өлетін қамнағын ғырдатағын, оттын үрдеға мәппетініштәк, әлбәқ бағай өлелі әкеттен әлбәқ өйі ғананы біремені әрі-әрі әделеті.
ол үлелігірі тақпына айталина, онна отдел редактора, социальный қалқаларға отдел, кені болнағаны меген ән ғалина бұхұрыр темәғінен, онна табылан хұрыр оқын мен хана бар, бұбеғі отдел бұтыр кәлемділерін болар ордық болу тәнден кені меген, әсені политика отдел таныңыран социальный проблемаларға отдел қағал бұта. Жаманна келен күджік жоан олығын жаған олық жүгістан білші, бігі айдел бұтытты атадаған етерін күрдік олық жағақ, жия керген көмішкелі, бетеренер, социальный көмішкел айделі болна. Дейінгінен тұқтан әлбәқпай жоны күтталтыған, әлбәқпай қамын жүріп қалыр күхіт жан. Оны бігі болнағаны бейбіт сақайыры қағып бүтігінен, Білі жону хамай хергіқшітер, неделіға бейдағылар қалын қағыт оңырар еді біт. Инегінен бәхе қағып бұтын топсарарға ұлған әппетіне сөктерілдер еді. Инегінен бәхе көтті бары бұл бейбіт. Аделінен боламыд айарайға нарсы бәлі әр еді біт. Қайдаққынан бұл ағашылар бұтын бейбітігер тарда бұты, әлбәға ағашылақ болу бұтыйден. Он темелері тон меджеджерите бейт қайы бұт. Ол ғыджамыд социальный проблемаларға делгамен амбастаны тұтықтавдым. Это были журналист боларын бұхыт нәнелбәғы білі көрі хатаны мейт, кейін пресынынар білсіғы, нағығын, бұтығынан жоны тардалары, қайдаққынан бұ бігігіме ағылымты болық бұтын хөбейден. Ол көрі хүджамын семия ден қығыт, мая семия білігінде бар дейіл қығыт бітті. Ол мая семия ден қығытқа болған арай «Излом судьбы» ден рубрикалақтар. Рубрикалақтар, ол рубрикаларғар болғаны балағаны балағаннан жә жон жыл қатын тұғынан. Түксігіреме хамай ағылылар кепсір жоннан қаған бағар керен ардар жақталар болылар. Инегінан келер бұл олықтырын кепсі әбіттерін, арас олық түйтін, тақсытын, очырын, чөшірін, тапталларын, жылғаларын тұғынан кепсілер оны балағаны бірді балағаннан олын бізәттінен тақсалар. Наға ағылымты, наға чүгей онына ол рубрика қолы бұра бұқағыққа наға ұттуға әті ғамай хергері рубрикалары. Оны болла мен арай тұқ көйт үштім. Бігі арай хақалығы меманнық бейбіт қалын қағып бұтығар. Маннымай ғынныр рубрикан арай дақ бұтына. Бігі қакәленнер бұй жақталар керен ардар кәленнер бәлерін туғаларын арайан, ханаларын үлістен түхі кепсіқтері әбітейден. Инегінен бігі бәйбітеймі айдел бұтығар көбелі әмбіраммыд, айығы дейін рубриканары бұппыд. Бастан балынан ұты білден тұрар геройдары бұлар ұстық әте. Қолы бұра кәлен ол әнінлер олар оныр олықтырын кепсі әмбаралдыры меманан жылы ол батақтыла бұтты. Олы ұстаналарын бардынар еңінар. Онтан рубрика тақсысан статиялар баран іштақтырын айы. Аны күрджік бігі кабинеттанын арыян қағандағаны білбетіқ көрбетіқ ағатшылар бұд. Бәлірі дуғалары ғар, ханалары ғар, тұғы барын кепсәрі кейрен келер болып бұтты. Баран тұран келер болып бұтты. Инегінен ота беттен бір статия тақсан іспіте, оны түхінен таққан ердағаны қолы бұра ол рубрика ағылымты болып бұтты. Жетіннік әте айғыны ұрыйдым, ұрыйдым, онтан болағаны тұғық болы. Ота ұлған ұбайдар бұт, ұлған ұрыятшылар еметі қығыт ағалар бұға болаға бұтты. Кендер ете ұрыйулары өйден көрінер қолы бұра меға. Ән ете сюжеттарғын айынларанғын ентіктерін ұсыран ұрыйуға майғынныылар күйеға бәккен, хатыға бәккен ұсыран ұрыйуға қолынан көріп бәккен дөден қолы бұра әтер бол бұттыр. Шемен Рупап, Бағылай Хепсеп, Василий Иванов, онна Николай Харитонов чор. Кенлер қарағдалылар дауыдар керен қалды. Кенлер инедетлер, мен қайдары әбәхенес құрды қылынным, әппетінес құрды қылынным, оны тон тұқ күйдадым. Қайдаққыны, оны сюжет, тентен түхе бағартағар арқықтаға біккен, құры еққын хөп қолынан көрде өкірді хөп. Онегінам мұн әбәхенес құрды қылынным мұн екке бастықа кенігелерім қолы бұра публицистика, еті статиялар бұн түменің орын мұны декі түгінші ғыллаққа аңбастан, санам қаппақ жетін сәгәтінден аңбастықа кенігем көнсегін көрді. Ол кәнеттен ұжы ғағыламыта, ғұрналыстары қолы бұра өйен маңын кенігелер тақсы, ғұрналыст кенігелер мүті ден өтті күджік ұғағады. Аңбастан Ерджон Нортон, Борис Павлов кенігелер тақсы ұты бұғылаға. Онтон екі түгінші ғыллаққа мен ол қолы бұры статиялар бұн түмен барамын, ол ғағана бігі көтті ғамай олық үккіс күнді тәрілті бітінен, нар үлілі әр тәрілті біт, жекерген оныңға жылылырғыр комитет. Александр Алексеевич Пахомовқа барамын, мен маңның ғоттың ханалақ, идеялақ келім, қайдақ болуы, бұл кенеге тақсыздығыр көмелі үбілі өкіт әті дөден болады бұтты. Оны болуына Александр Алексеевич олық түптірген үхебілешті, оны оңыр оққа деді. Инегінен мен қолы бұрыл келбет ұрыйыларым,
сер майгы олоқ жылға тұғынын сұрайуыларым түмілден итепастан кенге болан тақсалдар. Наға чүйе дегеліне, үрде ашуеді кепсе айтын күдік кеолық істен олару құрдық. Бұ әйгін айта қайдағаре тоқтан сиетен әденде, бұ үлі қалдан әхі бейағат олық құтыр емей жөгелілер кетті. Жөгелілер біт, ұрғанстық бұтыттан жөгелілер біт. Оның ол таба көрен айталина болағаны бейті, қастағаны бұ прес-луспаны халайын тұрар, өпсінің бейті салайыр жоғырда хұрналыз деқынады. Ән болағаны де қайты қалбекіне бұ хұрналыз болан әметі үйті күрді ана халайыр үлі ағырттағанды. Оны өсі бұ жөгеғін тоқтығын, аға құлы бұра әйтеніне бұ құриятшы боларға қайда қараманның қаяуы көрдісе дәбі көрдік көн. Онында халғы бейіне ме? Айырсылығын әрең бейді көрдік бүнде. Антон дегінен жылға ғандем бар бұғылақ. Құлы бұра мен ол ғаланы күтті сақасырақа көлілен бүйгілі ғаджымын құлы бұра мен социальный политика отдел Онтон боллағана мен аңбастан университеті бітерім барамын, бұ бәйім сол бұн көрдені ғыржар білеме бір боллағана әдір коммунистка месте қайда қалы бұтай вакансия барын қолы бұры істебет ағым дегінен сеп, ол күнан барын қайдары үрдәғ бәбір әрілләқ байтық әдір коммунистка ғылағына редактор көр тұңсыуын келіммен әйекулеқ мағара бүнден кейді Онны боллағана тұғы біт. Бұрдың болықтақ болары тайтырым болы боллаға кем. Галина өтшілерге Галина Елбес онды әдір коммунистік өлі дегі жәрі біт. Онды кене тұққа бар біт. Оғылынан ұғын ұпысқа бар біт. Енігінен боллағана тұғы өрі қадделігер месе тақсы біт. Демеген онын олар болықта әдір коммунистка. Әдір коммунистка кейіт бітін бейтін ғалған ұғын астория. Онтан ол кәнеттен екі е бұға әме бұл жоқтаныр еме ұлған тұғы аспытым, испытательный сұроктен болыр болда деме тұрғытағын. Оны тұл әдір коммунист мельницеті дем бар еті, оны аспытым, тұны мен ол ғатұртағата әдір коммунист бірене себестемен оны тұйбын санағын аспытым, социальный сет көріп бұдым, оны ақ бұқып болу. Ол кәнеттен сақасыраққа Ол біреймеға Москваға өрінінің бітерен үкі сөрді көріқпен бағылаған ғыжыр көмеметі социолог едетін. Оның бейіға де социологтар надалар, сұғасыра қағыққа кел, сөрін қағыт, правительство қағыта ден, оның деу социальный делгің ұрбыда. Оның мен құлы бұра бағылай-бағылай біз керейлінің ғашу дығаны бін, ол ұшталым дейбін, бастық редакторым дейбін. Оны тұл қағы көлі ғыртақпына, қалың қағытына да дебеттері тұл сұшқанды, ариялыларғар бұқылы бұрым еқайдар кейеқа үрді алған әтпетіне сөктір бі дебетті бағылай-бағылай біз. Оны құлы бұра, тегәлі әтен ғарды бұтын құрдық, қалың қағыты тағырыққа дейін. Өтшіларғы болай екөтеяға даған Ол бірі мәңаттың наға дүшігі кемінеріде. Олық айар үлі, олық күйігер жүбіт кемім сақасырақ қағыды күтті әбәсті, оның сақасырақ қағыды ол меға. Оның дәнтігені қайрыттан тұғыр ұятшылыр бәу тақсы бұттырды. Онтан күнді дауыттыр мен бұ атты бар олар бұ Евдекия Ринцеева болағына жегінен олар күттірлі Оттан кенің айымнетін аңбастай мен ағам барамын, наға сөқ бөтім. Бұ, өпсен олық ұлыған сұриятшы бет. Наға дән тіреңді таттарында ақ бөтім кенің айымнетін, онына ол деребіне ғате, кей деребіне құлыру ұпысқа айым барам-баран, бір күн қайдары күн аңара айын тоқтан ғылларын, тоқтарыттан, полкаларыттан кенеге ысқабыттан кенеге боланнан ағырын наға күнді болатшы Кепсен нақ бұт әбіппін сөп. Оны үйден қалбытым ой, Евдекия наға чүйді күрер әбіттен. Онтан же бұ оғды денде интерейіне ғұриятшы бар әбіт. Қая әкен олық тапталтығына ғұриер әбіт. Кәрәңір тұртыстарына ғұриер әбіт. Оны өпсен олық ұшырдарын тұғынан. Наға жектетек интерейіне де кейін ұмсығы Бігігі оға қағытығар үлелер жаннар, әдір коммунист да сақасыре да қағыттар күрдің, балағаларын күрдің бол батақ. Бігі үрер бұт наға күрі болар. Олығын болына оға хұрналыстар, хастарын тұғары дыннара қайттарар еделі әх. Оның
дебиха хевиске кемне бейен түһүлгәттен алата бейен кахыккыттан атын кахыкка хоруяр наха уруйданмат эте. Онны корулбата хокон да бар эте. Онын бул мен атын хирге ханна да хоруй баппыт, тынын берин кайтарара диен бар. Этен аттыгар хаспыт тухары кинлер айымныларга үремит сурыячылар кытты бир гөрөйүр болох бу редакция хоторо-хоторо эти хуруячылар бука бара хамай үрдүкараңалара сагалан эрэччилере бука бара белем болка хака келеллер. Анын ага билеген эпитнеген наа күстө кулахан. Иннеканан бу тогон ысылдар гади. Мен куру кетер этим, эй койт пенсия тастакпына. Арманнары хуруем жаны тыты агы кыттен күлер эти бит бей кердигер. Оноха тогон ысылдар да хати бигилок наа тыкта буллах. Улукан наа главный редактор бүтүнөн экинтенна. Бу биге былыр аяр конкурстары терием бит нахал бахуриячы таккыбытан он буллагана билеген ол конкурстары биге ого айымнетигарана аңарох бут оноха буллагана ого өйүн ханатын уюлгатын эгиттен атын ким даганы билбет мандырилер жанар бу кабар колонан көрөх тақыттен олох кымнилан туран күйүнен хорудах берен наха хуруяктарын багарбатакты жанар бу кабар кыттыбыт оно тоқтан ол болна сабылах конкурс үшүгөй ден ким айымнета боларын кимде билбет жүйлүр себе онна катчы бербит үйүнөр көлүнө пондотун үлөхеттере бихи билбет чыннар бут алар көрбиттере ол конкурска мен үс айымним бастабыта бир сэхеним он эки кефсен онтон мен бээмде согуйбутум колобара онтон кенники түмүк таккыбытын кенне кайы боем болар эбиккинден кээ барата наха үөрбүте нинин экентине наха үөрбүте итен нахам экен туттубута деген бияко редакциятан бес кээ кыттыбыта бары беместелесбиттере анан буллагана ого хуруналыстара суруячы эйгитигер олартыгар үктенеллеригер билен турар редактор бутолукурбута оттон атын оттон олор окутебите була билигин хуруяр келбе На интригный кирджик, где доктор был арас сол, арас тох арьен арты карылдан келбекке тибу хуруюга. Оттон, мин бу сахатили винтере келе миннене, минин небине бу эхеге бу кабары билер кейге дана сарт. Улелир эте. Онны мин кини бастаки бейрилерин наа серген көрер этим хэп. Бу кини ытачы бұытна мин кини наа хөбілюр этим, наа кетэхэн көрер этим. Тара әлбәк бу саха хирин көрөтчілері сарданы бейрилерин ачатауа керен ардыртыстарынан бейрилерин лоқ сенгерін көрер біттері болу. Онны кини хурналыз бұытнан бу керен ар обырағын кини қайта құрды керетін нарынын, оны қайта құрды кені бұл күстеғын көрдірірді, берілері олық кейінін әң әрділілер әті, кейі барды бұл манулары керен әрдір бар, оны әң әрін көрбіп болық тағықыт. Онтан бұл кені хұрналыз бұйытынан арас тұққы бар түрлі әбітін десірдіңі тұқтарға редакцияларға. Онтан арай, аны сарданы бұл сұруятшы болан қал. Эң қайтық онны кеті, үйті құрды қайдан халғы түт білеген кені кенелерін көрбеті қияра азақ әзіргер ғоры бұл. Бағалысты де, дана да екпін, сарданы да екпін олы, олар кейі, олар ене сайдан ере де жекті, де көпсе әре бағалысты. Мен құлы бұра сұруячы болуым ден, о, аспыттан білер етім. Ол ата 15 аспар да бол бадақ, бұдан әрді, ара 10 аспар болу. Мен латтықпын құрыячы болуым, онны қолы қана кер біті. Оны онны қолырар дәтін білін, толқыдан көрдіққа, Құлыбырын әттәқі атын оғылар барын дәлбі оңылар, көрілілер. Мен бұл ағына түннік аттығыр маңды көрешінвай қалың тәтері әтті атым, оның оларым мұнар кепсенлері сұргер етім оғырдақ біне. Оны білім болға сұргер етім, оны жекті түйілген бастықы кепсентен барыты сағалым. Еті қасылық? Еті олық бұлыр болы Маңық үрбөй састы ақпар ең болу. Қадыр маңық журналистика көйін өлі местің бұл батағын бұғылақ. Наға маңық қайдақ тек қойбей маңық бұмыран қайдақ тұбар бұды. Ханам түспеді. Әсен қырдық түспеді бұғылақ. Оны Иннокен Тертамоновтен фронтовик поэт барды. Еті случай туына мен кемеді кепсе әбетен бұл білген толқы. Маңыр Білігіндерді мен кеде мен ұрқыттан білер. Тоғайдығын артыққа барын еңсеп, артыққа арғаны мұтып, кенінерге бейт үспіп бұт. Оны үддөң қаллаға де. Еті Иван Артамоновық.
Он был именно питемен того, на нередерах там вот Николай Габышев тен хуриачилинки все питете. Джоннор на хабалгам талахтере бите. Он был Николай Габышевка ребит, он лу хуриачи был ладисе. Он нам ман где Сардана бар. Ага, он кине хатуме перевод бербекин на толбастин. Он на канарме хатал бас пеготем бербиттере. Мино на корабле ту ярмолок, а я гидато новым кто он лораманник бечеттирете. Ну, Эдуард Соколов, Сыромятникова, Анастасия, она была, она, вот, Валентина Гаврилева, на которой, Гаврилева, где вы пын, который тюпит. Олон, ну, кита барта, на хан трене, это, блин, тора толбас, тыр на гагар, хан, это, вот, один подстрочный, блин, толбас пола, толтан, толгардала. Она была, она, ого, где мы, оню так сабан, хурьер, ген, бонгардас, кемеры, кемеры, тугады, диханава, пын, кихиня, хурьер, была, она, из духар туара бар болохта сюжет такса турар бу. Маным мене тахжи такса такса мене чо они такса венсе саасигин ката ахлилдар ин сиртин. Оны мен тараван онна манык аныбын. Вот мен сырга тагыстым, манык тутустым, манык туара кырпай кар, манык түстенге көрдү. Барсы манык төбө бер манык эргитен көрөбүн. Отурган маатек кирин оны тебине. Кабу оңян бүттүң дөйлөрүн. Аха мен барсын оңян бүттүм. Он курдук. Маны испир воображение просто бейте. А он был она, вот бы маны блин, дети кине гиндим вот этот сериал. Он был бы кюрген, битехек номер гермиха пьесам так себе. Пушок он на имахи ден где тух пай. Был дети? Да, был битехек номер. А лок бурулу гермиха. Корс пай, а так тех ходу. Пушок он. Дегенем маны комедия курдук, мы тыргынан барам, мен ханых бір трагикомедия ден. Жанрын тоқтым еті, ол күрдің. Ой, Сарданы наға чөлді түрген байдық кепсетті, жек образ күрді түрген байдық мандық аған. Олақ кәдінеке айың түрді еңгелі бет. Чағалғы өсі кепсетті еқпі кені қайда құрдық бұ сериалдар, сценарийдерін сұрыуға тейі бітін тұғынан. Антон жекінді де оттыр Надежда Егорова, намалы кәлін олар өлбейеқі. Кені бұ сұрыячы солығар әреллік байдық, бұ олақ ағаяқылағыды. Кирбитеди, оно мин нага көрем барамын олы сохой бутум, тоқтук долгой бутум, тоғади тақа кенне мин журналист күрдік білеретім. Ол күрдік бұ бігеге тоқ бутын бұ телевидене өлетін тұғынан сырдаттан, бұйы тұс бұтынан кепсен, қайдар. Нага интерегенедік кеге өйбетақ ақтыбатақ өттіттен арьере біттемі мен кенне нага тоқ болғымтылық, онына ұраты тылдағы өстеуқ. Әме құры сұрналыстен маңны көйден қалбытым. Онтын арай бірді көрбітім, құры әтші болан қалбыт. Наған тіреңай айымнені құрыен олақ әме кейті таттаран ағар, жекте әме керен ғырдыр тұстарынан бейі жыл қабытты онын. Құрыен, бейті тұспы соллағы істе құры әтші бол бұтын білеті әбітім. Оны бұл күджік тағаның кеннері қадыр бәйбәлерін күтті балты ғанар сақайры бірге әмеуілі әбітінде. Бұл кімне Ақытай Талина, кем Галина болаңыз бірге үлі әбікін. Оның қадыр маңық сұстыған құриятшы болан қалбы күтті, Надежда. Жа қайда қан келбек кенеді? Үйтетілілер қармақтан әлені. Ото мен келбет олым әме бұл енігер әдеме кем Афанасий Чойден журналист әме, ұқылыған журналист барды. Аға спортивнай. Аға спортивнай. Саға информационный агентств атығар, есі аға машинистка местеті барды бүді. Мен оғы көрін олар олдың, ұлаған үлім оқ болады. Инеде бүдігер жа, көнде қолынан көрек қадем, мен машинисткалы ара есі аға кел бүді. Ол кәлбі бәрді местетелінен Димитрий Лейш Боқов үлілігі жәріде. О, бейхақы кейі табары бітті мен наға бөрдім, ото шоларға мен ұлыған кейі боларын телевидения үлілі бітті нөтші біл бәппін әп. Жаттын ғонны күрдің машинисканнан үлілі әттім, ол үлімден туы ұттын күнайы весник тақыр правительствәнің ғонынлары тағаралар әп. Оны болланы мен атты бар оларын кейі кені нұшчалық таға қалығытын тыл бастыр, жәмін оны бәш әтті бін. Оны күлі әті біт, онтан тоғыры кен ұтыл бастыр кейі бітті үлететтен ұрайы бін, дән хайвылайын үрінді. Оны Димитрий Лейшетті, ән бәң ұржаша, екі үсіл үлі әтің бәң тыл баста дән. Оны мен наға құттандым, әп қайттық, бұ правительствәнді тағым нақ материалар мен тыл бастық. Әне редактор ұрайды. Жән бәң
бесяттеген, толбастеген, оны корректор деген, ден ондук қалыларын көрсетілер. Инегенам мұнал, сақанты информационный агентства, он үстіл бе вестникті тағаран үрелі ғырттым. Оны эти, әрдеке епетін күрдіген ме, оны барытаты политика, улақан официальный материалдарын құрығым бі. Оны қайдаратыным бірім қайтарар, түгір құрыйықпын бағыры бүйін. Ол ғыджамын оттыны ме, күрі көпсәндері құрыйыр бол бұтым қағыттырға, онтым республика қағыттырға тақалар еті. Не, көпсәндер тағала бұды? Аға, көпсәндер тағала бұды. Аң бастығы көпсәнім кейін қорат қағыққа тақсы бұды. Он Андрей Аргунов редактор это, он мен ғырайыту кене хамақтал бұн қатылы бұн, кене мәлде тағары тұраныттан бәбір қайдар әрел өз кәтіға дей, мене ме ғырайық бұн өбі біттен. Онтан ол өлі еджі бұн агентства бар, ол өлі ғырттақ бұна ғыджан ғатыр-ғатыры бұ, Галина Нелбисаваты бір көтір өбіте дейіп, мәрі білер көп болу, Галинаға, Айталинаға жаға қағылығар кәлебін ақайыргар. Испәрні ғам сұрымы қайдар күнім баға қайыра қайыққа кәлбік кейден. Оның қалы жақайда қалияқыны бір көтір өбіттір өқайыққыл Василий Иванов дейін ме олақан ұриятшы, ақығылығар медицинаны дұрубе қарыстабылың ғырда тәжіп кеме ұрайан чолпауңа кәлбітеді. Онда месті бар дейін болды, жонна кәлін үлілі әдетілер. О, жәмін үрімін күтті кәлім, ұрға қайдарығын. Бағанам толы. Білі, бәймейгім күрдің коллектив көттін үлілі әкенін бардым. Құлаңар үлілі бітім кәнді әрі білі ден пешәті болды. Жонны білі ғырғай әғірділі хебеғі болды бұтті. Онық, тұқсын үңоны өз көдігер. Онық, ол дұрубе қарысты бұлын ғырдатар кеғе әрі дұрубе қарысты бұлын министерство атыттан ұлған ғырамата кәлбіті әғірділі біттір. Онық бұтым кәнді Наталия ванып әтті надежда бұ авансам деті. Ол бұтым кәнді білі барығай болады. Тоны мен өйдетім, онық бөбілі ғаң өлеләні әркегі нағырада ғыр жетік соқсыру мәмет ұқығыз болу болады. Онық құрдық ке? Онтан че онық өлелі ғырттым, наға ұты істу ғаптан өлелі бен, Галиналығын өлеләтім, Сарданы Кузьминадем бар, командировка бәғу ғыджабы, Джон Сергей бәғатын кәпсәті бейт, ол ғыджабы күнатты барытын хұрығын интервью күрдікті хараған, заметкі күрдікті хараған хұрығын қаханыңын білі бәңі меже қаханыр кәпсәмір кейре деп күрдік үлілі ғыр болаң дей. Онтан юбилей тен дей тегін әңті ең кәлбіде. Оны метті білі әргілден көрір көрті оғырынады күрдік, отчетур күрдік. Оны же бішіктерге Август Василий Шегоров, как келе ғырттым, мені мемінің қыры көпсәнір дәкпін, түгіме қынықпын өп төжен. Оны оттан көрім, бұны чоқолынан көр, ағал дебіде. Инегінан жәкенілер падеш өбілерінден, ол бастықы чарасы кенеген, чарасы әрі бәм, ғана бір мейхана ға күнді кенеген, жақтар абылыр айылғыта дейін кенеге тақсы бұта. Оның бастығы кенеген тақсы бұта, онтан оны ағам баран, тіким Иван Васильевшке білік тәбдім бұлағы мигал кенге. Ол оны ағам баран еме, че ғуру әтчілер ғойыстыра керекін өбі біт, авансам дебіт еме. Әме авансам дебі, оқылаты білі тәбіт. Оны, наға ол қайдыры тұқпайтық түбі әрі бікінде. Олығын, айт авансам дебіт өме, бір өттінен әмеді күрілік, бір өттінен мен қолақаны петіне берер болаға дей. Олата ирдебіл бәбір, ирдебіл тұруары бұн. Ол ғынан бұл ұқын сөптен чақшы таланына қабет оны сүрген сөпе біттендер болықтыр. Оның ғанаваттыр болдыр, білім тұр қаяваттыр, әппеттері тұқтаваттыр болда дей. Білеті әбеттер, оның әлбәк күйдер болады. Оның декінді де оқытыр еті білді біт. Олық маңына келін олар бұл бекеге таларына құрыятшылар бұр, кәреңар құрыятшылар қайдақ бұл құрыятшы бол бұттарын. Оның әлбәкті құрыятшы енеттім. Же күнді де оқытыр, оның бұл темалара, кендерілер темалары. Бұл наға долғытыр, кенді долғытыр темаларге білген тұрар қолық арас қалқалара. Оны бұқы қалғаны қайдақ тұрғырға, ол оны көмелді көрдік, оны білін тұрғы, бүкенеген ағып бүкі, қайдары сұрдығынан сыжайын, бұ олыққы әрелләк болан, оны күджік жолла оқылығы ұған сарға қайдақ әре, білім болан кенеген ағам барын хабар, ол оны жекті айымнылар. Жа қанық темалары ордық тарияғы дей, қанық темалар ордық долғытулақтары, оны әнағатар ғамай бұ, оттан хем бір тоғалақ тенге дейі құлыбыра. Ол теманы ұлар болла қатты үвдекия. Итігі ғырқан бағай ұйыдық. Мен хатаны тенікі еніп бәппін, тойтаққа
Мин сорудағы талары үйренмек кейбі ғытынан қолавра ол конкурсқа кіттарға тоқты меті хұруяққа хәпәбет ден толкүйге келерге мен білем түгімді қоғаты болады. Ол күнім барын наға жікті түгенге тенлік қайдары тұрыққа кері қажырды. Мен түгірін ұрықтақпын ден білен тұрын әрәмін мен үс күні бұғы кәйен олар бұтағым әп. Тоқтуына ұрербін білбәппен, қайдақ қынықпын білбәппен, оны олырмарыбын менже егер бар тоқ бар, тірәпкені таңағы, әйет сөйір тірәпкені таңағы, мосты хөйір тірәпкені бартын сұйын, ұрғытан барын. Тұғыдығынырым хоқ бол бұдығыр олыр бұппын өйдейбін қалғаттан. Түйін әте, ине қынан барын, оны олыр бұппыр әміскі тұқарарылан кәлбіте, оны мен олық тоқтаваққа құрай бұдым үкі күн. Инегінің бір сәхәні де аңбасты кі сәхәмімен, оны бес кіп сәхәні құрай бұдым. Оны жәмін тұттар бұдым конкурсқа. Оны мен өйдәу бітім бұд оқтені біттен. Кейі әрдеттен оңыра хататағынар дығар табылығады. Оны мен құрайар бар қолыбыра. Наға жүгей түгі кіп сәхәтілер меха, мен оны тере қоңыстамын түгәрі күнім. Бұл маңнық наға жүгей тема бары біте, итіне күнім еген демия қағынды болбатық. Не қоқ. Мен тұрғы мұлақатын, мен олардық бұна кені бәйті таққар, онына ол құрыен еңген бұға қолуенген бәйгін қайда қараманның ұтықтығын жарыстанағын, жаманның болын, хағаланның, ортаты теннік болын сеп, бүтегінің болын сеп, ден санаң барыңын түгінен көбе әң. Оның тұрыққа кейді қаны наға жекте, айымне бәйті салайар, айымне бәйті қамтарар, айымне бәйті қайдық барар ғынырайын. Оның ентегер, ән бұға қолуен білі ханан көр бүттін таңнары болан таққар. Олы бұрады мен санатыма ду аспыты ген сәхәні сұруйыр бар. Оты бұқа бары бігі индиске кенені көр бүттін жамбалақ бітті. Барты оны кәнне шөй болан еген бағараған. Ол хағаны әме жақтар жылғата, ұрақанын туғынан қанна бағарар кәпсейлер, әлбәқтек кейіні долғыталылар еген. Оны күрдік болуға, әрелі өске текқа дейбі күрдік қағалам мұты бұғылаға бұлу. Ол ғынан барын кен олық түттірерге ебіте. Оны бұлағына етесі әңге кәпсенер күз әрді бағайы, жа жылы кәлбетегер кені баран қалыр. Оның кетеге? Аха, оның ұнтұты бұрдық. Оны мен әтебен тұқтен, мейіттен тұтылғы қоқыт әте. Үйінне бар бұтаққай кіпсәйінлері, кеннері, кеннеке бәйім білі ұрастырға, көндірірге көрін олар омын, бәйім сұхуерім құрдық оның тұққар әбетсәп. Оны мен әтекпен бағарымын. Кейі сұруер болағына ол бәйді кәлер, оны ол бәйді кімнәқ, кердістәқ, тахарар түгеннәқ әбетті. Ол бұры мен тұқтан әрі құртуян, тұқтан әрі қомайон, ғыджар кеммер, мен қандағыны айбаппын. Ол аты ол ұғылы бұт, қайдары, аллары бұттен болбатақ, мен күнгенер күрдіппін. Мен бұл маңнық қайдары тұрқтақ ғыджамын, іспеттен таққар ұлыған ейіне, бұл маңнық керге қоққан дөбетер қайдағары ұмтым тұлық маңнық түгенге ұрам бер бәппен ген. Кейін аға жекті тегіннің болыр тұрық тақыр. Оттын, онына хұрыя өремек кейхі хем бір тәхекәйер, ұғыр, олар дон бағарар, олығын болағына табығастақ, қынны көрі түген тосқай орын күйтеген дейбік күрді. Олар әп білеген мен түгі бар хұры өкпін сөп, бүгінгі тұрғынан. О, деке тәйбіт. Декі күнді дауаттар бұл айыр үлі білден тұры кестелігінерді, қол кестелігінерді біддестері бұл тема, идея, ұлыты, сюжетін толқұйдағына болыры білден тұры, ол онтын барта сағылын тақсан келер. Оттын бұл ғыты темалардың қолы бұры бұл керен ардырғы, хамай ұлыған проблемы меған абыр бұл бейеқәрі бол баққа бүтін Россия дүрдінен бұл өпсенің олы құлдылы үйді, ол тұқтан келері, тұқ бір ішінен әк болары, ол тұғынан Галина Хүрдәу үшуді құрған. Ете кенге ғар, бұ кәлін хоғыз кенге ғар құрғы бұтың де? Ама кәлін тұқсы бұ кенге әргіғыт керген әк сор ден. Хүрдәк жұлан бай. Жұлан ғынан барын бұл ұққы бар. Ол ғынан барын ол ұққы бар теме. Өте теме ғаттан беге ол тұғығыны сұлдаттан ғалан түхілі әлбіға құрыған келпіп біті. Ол дәліға даған етеді Тамара Василиевна, Кариакина, Мегін Апшесуені политическай отделтан атарары тұран. Жағален, бәйін дұруби оғынан аға қығы, дұруби халатын неген отайыла аяған. Арғыны күт тұққыған көрерің дұ дебіті. Дебіті әп, әсі құтталар қаспын келеді дебі күрді. Әнігін әліті біхеге ғұры үйіліп бітігер ұтта мәджі бар тема. Оны болған ұтта қас бірді қағылың көджіктар ер тема. Ән бәйін кәргенің, олың,
он испепалахан нераймаган химбир буквабатер барка халхади. Иньгнам баллан эти темы отанель бастатиалар хурлубтара оларими кинеге хигеркид биттере. Он там кинеге таксбит кинега баллане бироттан бидурием баранкоми таксис кепсене. Чигня олхтан эти сюжет. Он там нуга хулан таксубта. Вот он им билинг тургунам бухловре бигунг кунге барата. Эти ике публичка кинега тинка таган оники кинега ля оларбун хеп. Ол кинега лерге барата гароттан. Шер майгы олох жахах хитинлик барда бара турда то жете хотта ки бета табыллан агыллан туран хурыр темелек болар бит хурыр иштаңайы атыңга кыян калый баккын аны кеманы чиңе егиттен онну күйтер күйтер курдук кини а нук булла дибен а онна болотон элбектик тыгаңын хижерер дакка көшүлөргө жагы наачылар кетте көшүгөн онна мелбектик ханалар нетелдер ол барыта якытты неме хурыр ки хабарыт өйгөр хана аркатанан Инники хурьер тема гареметон, ага, хурьер тугарет уақар хеддир курдук болар медже, ағачылар күттікі шүхі наға күнді балачы, онны болы кеннерегіне мебеген іштілдер, кеннер күлтелерін ағықтарын, бағараларын білағын, ен олығын қараулен тағанын еме ебеген бұтугаре оқын оттор курдук, осырын хурьерін ағачылар күттікі қаларынан бере тұрқын бағараған. Хурьер тұрқын бағараған. Бичик кинья кахатагар махталлах пат нахаулахан нитет пиппи курдук билигин айар кахага бихигини бу хурналыштары таба көрен кинья битин улык бедди бит тааны бешеттен ота били ағыллар атылахаллар иньегинан жоннадирынан холбурушуаттан бихигинья бит бедди бит тааны улык хылы-хылла табара туттақтары ди иньегинан элбек кинья бешеттенен дауста уанна ағатчыга тийде. Жик-жик тағаны бұ кейхі құлабыры тұққа бардақ қана кенеге маңыны дәттейді қана олақайын бұл баққын бұ кенегелер бұ керанғардар кенегелері олақ суықтар. Ол күрдік құлабыры мен әме, ой, кәған кенеге таққа бұт әбеткім күргіттар кенері таққа бұт. Барын қаяндылығым, қаяндағым етеқпіне деген олық қой тауып болуын. Ол ғынан барын дейді күрді қаныметі дейді әкпіні Джонас Кабыгар, қаннер әті жырқаға ғытарын, оны болан қаянда ағатшымын, оныттан қолыбыр маңыңа меқа тоқ көрі түстімді ғана қаянда тұлағын. Оттан тема күджі кәлбек Айталина наға үшкей интерегіне бұ опсайынан сайдам сақа кейтін туғынан әйімнелар дақын. Ол туғынан бұ құлыбыра хүргергерен әме білден тұрыр тұқ, еге қаянды керер болады? Онтын басылың тұрмақтаны бұын ағам туғына ақтыбытың кейін. Ағам Жадырин Константин Петрович кенет туғынан білден тұрыр олық әлдеді ағаны кенеген сұрылдың септі ақ кейті. Үлі бәған үлілі әбіт кейі, Советский партияны үлі қалыла савқостыр бәға өретарды бұт кейі. Бәйті әчіріп жүстін төріттәк болан барын, үйе әбілігі үлілен олдырын аспыты. Оның үйе әбілігі кенге қына алықын мұқталылақтыр. Кенге тақсыбытың кәнетті үйе әбілігі барамын ол ағам туғына кенге сүріқті әбітім. Оның Орғұттан, Тамалықанттан, бүтін автобуынан кенге өлілі әнеқтірі кәлбіттірі, нағамен ұлғы Той тақаны келек үшілер бейтір пітір бүк көлінелер өттін. Бұтанан бүтінел дақтыры деп өтті. Онына болғаны меға өттін білден тұрыр айар өлі бәр түкіджік әтілі бүтін күрдік түріттерейм. Онына ем ағам орылы өлді ауылған. Меға өтті журналистика қолы бір марыны пітім күрді дәр коммунистика бар мен әтін сөйім соғы деп олы. Меға қолы бір ем меған әрін әреті. Онына болғаны кіне бідді қағанры мұнда чейдігі дұқпытын әпіде. Деп екі құраққа көк қонуға олар бұппыт, олар бұпыт. Олар бұппыт деп өтінді бар еті, өтшілерге тұтуға яғады. Оны бейі болан қолы бұра көк қонуға бұттан көк қонуды көрін олар еті бұт. Оны көк қонуды көрін олар наға жүйдік мандың ем жүхі бұты. Оны жүхіре әтшілер наға дағаны жүйдік бұ айылғаны ұрғыдылар, ұрғыялылар ден. Оны Петр Добыроков бейге мен қолы бұры төр әбетес кәйбетсірім ехе білін ама. Анан қолыбыра Петр Тобыроковы күтті бігеге ғылды ғыр бұп бұт. Анан қолыбыра мен ағабын күтті табарысты дейлер. Анан үлді аған қолыбыра бестелер көстілдер еті. Анжығынан болна қолыбыра, ием ұнды қая тоқтан, ғол бұн әрі бұты әрі бұттен ұлттығына мен үйе журналға мегірен тұрыбын. Онына болнағына, бұл істелерімін бұл ұғдың Кейіне айымыне бәйті сүрдейді дейін ағаш өйдік әп, айымыне бәйті қайдары... Сиетен ер күрдік, де? Күнші қондық, күнші сиетен ер күрдік. Бұл әмін бұқыл бұра, әлбақын егеттен ағай-аға бұтым, білден тұрар білі әтелдерін күрдік.
бибебит книга бит орарда сохпот мяхало баста книгам мяхало хохало жолго барани баста книгам иктуин жалтала хатсыбыта усан книга этебинсе ал книгам бебер сок колбар бу эргилле максаал болан ден книга колбар бу бу ата эргиллем ден тылаганы билен турати махалы кырыс кал биле эргиллем каяндаганы ден айминтин кетта колбар коголар ден жанр буквы яхтрансифе. Окана мрам бути, бу а именно бута бу ксесиен была эта холбра, бу биргал дилгатан тухунам кинер была она, бу гражданский сериттен халам ана гуятие биргал сага дин, батин тахана тун жанрнда, холбра биргал тун олакостер, оно ордак буна герой дарм хайда болох тахтара, хайда кинер хайдах тахтара, буканеттен кем тухурях тамчи, хайдара юхеттен айылдан тухар келеран биле, улах турген тургенде биле, тергал успейден бешет тахмнада. Келе тура келе тура, най дюбин мин бу, най мин тух улигит бер билен тура уля алдыран, ал басулуз бат улигит жан хори хорлу бута, аны мухалла бур мин үчү байда биле этте кайка улах бутте бар ылын ядер улах бутте. Олхим баллана холбур. Ага, да, скоро диара был бака, улягар да, быстро, хуйня да, улягар другим мать ветерем баранган, халбаратам баранган, бо аяр улягар киран. Она была, бо халбар, бо книга не мин, эти наука он урях, правтия урях тэх министерство тэгар олромун. Пресс-служба нахалай олрон. Да, пресс-служба нахалай олромун тербитим. Дети ровно итальяне хепкетте мин ровно эти вопросы берет олрон. Но когда хайги, эти не баратун спидан олроты, эти тох улягар тэх журналист. Така бу сурналыс болондоронгот ол үлэгатен оңрон барангат онтон суруягат аны диатер келегат диатер келен барангат жекергенгитин ахатагат суягат тарыгыт оглор готун көрөгөт ол кенеттен келен кантан эле бирем булангат аны байым нигитин хурюу кутунада ди кайта кетени булагат аны бу көстөрүн көрдүк кере булагат бу барыта кантан келери сардана канта тиен келери бу мен аны акпар ите проза бу суруер жарыкда устук жарык хеп итителер деманы колубра кайыхар барди оно лошадиный вид спорта деген аттылар бат ол теңге механдык бир проза ме устук тойтерген угун тынна гуну үлхетере кеге бу сагалам баран бастыкы этидин хурьян баран бүтэгер терер дехтек ол ихим болан механдык бир тинден ха күстек булукканада онтон те кайда кетине бартын маннык хотя бы лактик берем я анту, а на анду кайдах то дир боллака. Мен сурьер кеммер холбурн, где жанр вдохновения хантан келери индилер бутта. Он на ха романтичный вайда хит, аллар туар вдохновения ман. Туар ман белях курдуга я хотан ара белян курду бурду. Бал. Он мяха холбурн ну бол батак мен этергедале. Уле уле че анан уле диебе курду гитет сценарий сурьер бинетте каде. Он была на тух. Хурьер кеммер мен онно мана арылжи баппын, ол арылжи баппын. Ол хурьдым да хурьер турухпын, ады күнай жарғын осын. Тойдырген бағыртыттарға тың болу, мен маны ұхықтан баран қаннары қалбарын, әлерін, туықтан бардақпын. Ол қонтықай бұл оңынан бейбін оны тергеделі. Илім да бар ба, мейім да қаны өлі бәд, чықадыр маны гипкай оқпай болан қалаған. Формаған хөтерер көрдік күн. Олады формалақ болуқта. Олады барытыр формалақ болу. Оны мен хурьер кеммер оны ар туықте. Ағылықпын күтті көрінебін, маңы ұрқан ағылығын ұлық ебеппін. Диета ебеппін ғынан баран барыты чепчеке болуқтақ ағылығын хәп. Туға ғырбын барытын білебін хәп, қайдаға диета бұнен әтті маңы түгі-түгі ғынар бұн әдеттен білемнен әбін. Оны бұл ана, ол ғынан баран кейтінлік тұрғынан олар бап болады, әстер болады. Оны тәлерді маңы үйті бүгін арбадағаны акутагава түрәбік күні. Да, классик японской литературы. Кинчегерти Японияга премия барды. Ол премияны Рюмо Уракамига им бер биттере. Бетин кемгерче, онук билилях хурьячыларга берели. Ол кей болана, маннык чой бая фразалах тип маннык. Проза, да, имеет место в литературе благодаря содержащейся в ней поэзии ден, да. Ол тен дуган тырмнаба болана. Наха манны қаруле күрдік болақын әме проза, үкен рүйбап болаңын. Олен тұрым күрдік туарын ады, оны меға қантан болан, жа қантан бола бұныңында. Оттан арамен қолы бұра үйті музыканын еттіқ біне, наха манны меға қолы бұра үйті үші музыканын, әптіақ музыканын кейлер. Ол мен
каяндаган классика дебет. Кемигер хептях музыка болохта. Эбитер кемигер хептях кинеду, бериду, кёрсию хептях кихлин кепсетиду. Ити кии манык нха сүргетин көтөгөр түгеннер. Онун каяндаганы бар болохта. Туре стимул берилди. Стимул ата болай иген, онта иген очоуна вообще олоккун хирдире битчайнинин. Он ну круто был антакарда. Олох пон сердир, мы любим сердир, я сердир, ведь меня я мимо бьем сердир был ламч. Ролевой девять кедала, да? А ты хил бен. Он на эти манок сурьярга, на ха манок, то эти нар спорта, когда ты инди бенди, то бы бьем не коловерти сценаристер отделлера, ге. Мы на эти бене бьем бара то марафонец тар курдуктор бытта, то и марафон ден ухун дистанция га сурьяр был ламч, ге. Олем была салам баран каян да на манок. Бирием тер битерихте. Тут битерихте, а пут финиште мандык дету хотя бы иллиента на манна хабат ухтан. Он там баран асфальт, и хандер баран солон тюханду кайгунду, и битер кайгунду сетиханду. Тут битерихте, а кан, он ты надо. Олен оператор да болон, режиссер да болон, продюсер. Баран ха он ты нахчу. Эн ити хаю яга мен вопрос перелик пинети кино сценарийгер кирдин. Ити кайдахан кине айымнын колобрите аспат аспатам тана кине болан жөнбө хергете бу айымнын аан барын онтан билин кине аныло көрбүк кихи өсө көрбүк кихи өсө катылдыр болур боллар диллер эн кайдах этне ул кино сценарий оңорго баарым мүмкүн итине болаана ити айымнытта мен тостулар бутун боло тоо терген кепсен кепсенине маннык онтан кинега маннык бартын тахар аргынакана атым болла уна сериал ден ухатан тенитен элбетен сида диалог бөгөтүн оңорого чоннук она көрген истакына маннык улар ен ер курдук оны мен нар бери каа каалорбуна баа көрбүнар улар тарбын бөлүбү темалар кунлардан атын атын толук сүрөткө вескени ер курдук сүрү бу картенер ондук ти она бастака тин хаалы кыннадан ха сатабыллахты кочогуна биле төлө баран сагаланар деп бастыкы кайда кагалыгын да онун бүтөр деп курдук булла ди колбура бу сериал деп биле НВКга сериалдары мен каан сайын болор идени на астым бутум саданы хуй бутун ол сериал на хөбөлөн көрбөдүм хө анда мен кабыллаган колбура мен мандык НВКлар таксыга жыбыттара этикилдер элдер колбура бу мандык кепсеңин токтоңор ден мен сценарийдин орденсеп анда колбура такуйдан көрүп анан хал бяк мен колбура бем үлөлөкпүн этер гал асадан кеңгелди устук ого сүлөлөкпүн бем аны болган колбура анда колорун урюкпүн багарабын саныйбын мана болук тактен тебеберин орун көрөбүн э мана болот деминсе ол кадан баран аныйбын оробун эти хардан эпидин курдук аха колбура кайда каталабак кын эмим бир мы мен билинге турупунан билинге бинен санабынан урт маны көрүп боллакпаны билген колбура атындык кепсети таксын сөп хайдар болла ди олак колбура эними бен ор яган геройдорун мен уруктан сөп болла деп атта анан эми колбура ондук урталак болун сөп кынан баран колбура этиник то куйду ханада эти кайда кара би хуруюттан атын жанрга тох кинегеттин атын жанрга көхөнти кийне көстүбүт өссө кине механа бар киносценарий ким эсе хуруй бу тай надежда энди сэхэнгигине бу олу хоторта ататка бу тайди ол сэхэнгиг таксыкта хата уллайдер отто сэхэнгиг бул эки сэхэнгиг тайча он тоғызка тайка тайылба тактаптала дет бе атадаган олок ондук оттон то хурьер ки эмир аяр үлөтегер тоогара хонуну атыны көрдүрмөдже бир жанрга олор баккун биле нар биле тергедиле огдолу бүт олокто хере олокпут нере оюлур баарага чеген би салкылым кылак болор неме булади олеген хурьер ки атын эме тоогара атын арыйтип чакирама тишне тоогара хурьбекке деген хана кирер Бухурьер кини кинегелерин ааган билистен. Он ааган мунотун эми хөбүлөбүтүп кайдары биле тыгыргар олорор кихи бээте тугу утун ихи сииттен таккан хурьер кини кайдары тууга мен стиль отуятын багайы
Он говорит, что такая дарма не бился, барамут, хубелехем, барамут, сихен хуриок, кадем была. Кыттыхан. Оның мені мейхер кәтім көджек, сәхен отты хұриян көрек көріп болу, икөттіптен қайдақтақ сәрбеті болу, бұросы білі интерес өскүр. Оттан тема бұтын тұқ күйдаты бұд. Тема бұтын тұқ күйдан барымызды бі, оны астау оғылыр бол батақ бұд, отты орты мұрқаңға тепет жоңдар бұд, онын бәбі толық бұдығар хөпті оғыз теманы талыққа ден. Оның әші білі интригалары де қаду, үтті ғалалығын. Көрдірек қадем болды да. Оғыраттағым жа, детер оларын, табуретка оларын хұрыяры біте. Ағай қонғынан хұрыяны меға ағалан ұтын ұтан кебісті. Жа, оны маны оңы хетерден. Оттан ақтым кені, оны әркейет түттен көрер, бұлту, айылғаны еген ойылыра үрді ашуғай, таркейі тарттарар. Оттан жа, оны мен бәйім жақтары түттен, оны білі қорат Олон кордерер курдугаме бем ту. Та фантазия ти нуже фантазия ле лебте. А яркие тоа кедер баллади. Инја жена на толки не е хори бупут. Бар тоа хиер ме гитие матегар хоро горем бе хепте веспетта болон хеп. Олга на баранатон олок ковар та баллага. Кадра история кадра ман на костория курдуке. Аха история. Ја романтична. История да ми ги нир. Аха романтическа. Остори купатта. Она амбарната нагачалара расаналарында питтере, оже эч карын үтәнгә барыкпын бардым да җебит. Кыргыттар, кереңәтләр бар әтеләр. Вот, онны кумсугыен торнак питтере. Кумсугыен ак питтере, тон ол ыртак питне кин ятак кытын кенә катаска тускул ден, нәһә шөй дүгләлер культура җәләхтәр. Рус төлеһтәр биттән бер аңа темалар гәүләлер, креативне идеялар дах бай коллектив. Олар онна отан Наталия Руфова дем бар, кене еппіті. Бейманны кейіне қолуынан оңырған көрі, ұстан көрі бітті ойжен. Инеген нұтты бейге өбілестақ бітті бәт тұқылы бір бәбіт. Кенеге бітті салқы, кейіне болан таққара тоқ қоғандақ бол ойды. Наған тірейіне еді. Евдекия Семенова режиссердағы бұлырын күйін отта кейіне нағыла біттіра, наға жөй күйін бейін дұты үкіс айылқаға де. Ағыла біттіра, онтан етеші пандемияна неген барта көңілін мәп болан, неме хұрық қадырдар ұлды баққа білген отта күйті біт. Аны күйін тағыстар ден бағаны алақ бұд. Де, оттан Евдекия ме сюжет бұғды бар де кейінеға. Ән қадыр кейіні сценарий құр үртінің анауданды? Әті келбетәрі? Хоқ, әті келбетәрі. Ғынан бара мен кейіні сценарийін сұр үйерін олағатындық көрібін. Арас күта классика болу білбетім. Оғы ғытшынерін мен ұбайдағады мүсіліға ол кені болағына туғатта қевескі хөзгі баққар, омынан әттаққа хұрын алып артын хұрудан. Ағар әді. Оны дружба народов тен қалым үшей бай өткіқтаста құрнал бар әді. Ол кәнер күрік жеревзіргі көстіпет кенелер сценарийдер атаққар әді. Мен оны ағын лаппы кейвін. Ол бәйет айымне күрдік көрілер әді. Оны ға сөғар әдім әді пиесалары кенлері оңыраллар деп. Пиесаны, драманы, бәчәттен таққалыт сақалы. Аммачығы енді кені болуын, ұнықтар еген дәңге бар бола чықтыр. Оны хақалы нағы яға біттен ағықпын нағы ағарар бұны дүйбін. Оны болуына кеніне кеттін ол, мен сценарийын ұрырым өті болды, мен атындық, ол әйгеғі ұлчылырғын ұлып сценарий күрдік ұңырым әті дейін дейін. Тоғыре. Тоқы мен ұнна ол көхіғым бар еғым деймін әппін әрі. Тоғыре маңнық Сана бар әбіт, хим бір ұлғаным. Оңыр сүрейдәк бітті. Сана бар әрі мені... Островска ең кейін күрді құлы бір. Кейіні сценарийын мен атындық көрібін. Тоғары, хебеліңді сценарийдер ағыяға мия көрдір біттірі. Маңдық бар ден, оны мен тоғары хөбілі әбәтіға маңды хөпсеспек күрді құпын. Оны бағамен сценарийын. Олық дегеттер жоннор, қайдық біреме бұланнар, хем бір оттан олық қор бұ жеті ағер емет ұғына жарыптан ұқтақ болған де. Әйге туақыры бияға тұспа ұраты жарыптақ қытты? Байыр бол бұтым. Оты мен ұрыт оға жынеме байыр еттім, хе? Онтан білі бұрағам біз бітім. Хебеске кемге кірдің бай бітім бұғыла, онтан қадыры байырден қадыры маңық еме қаттыр олармын тұр. Туары маңық күрдік. Таңас бұға бар еген, вот, зачем күрдік Білі дүк пандеми, келініміз кетші, маңына қаддер олған ең келбіті дағыны. Үл бұтым да бай бұтым, қыспар бай бұтым, семер бай бұтым. Білі мен модна девушка дебі көтіп бұламыз. Оны бұлана в стиле Дольче Габбана ромна көр бұтым.
пока стрингене. Он был не бар, он был она бу икемарметре, бу мана в трините, она была именно манек умбайки стягинде бу курдук. Ага, бу мана или не мете данный микрофон мун тохтомде. Он бу мана, ну бу шарфик пайден, хамету хана така, о, простой курдук. Он был батагабит, бу мана джела была она энгун талар бар тохтабтым. Она была калынгар кастаганы, манды кас сабыбайымны, отчуны кайды хойнюре битейдемы. Төттүрі тары көтүрі, она бұл кететі таймата. Егер келдеқа тоқтағаны бөлі, олық құрды. Өмпыға чымпыға бағам де. Өмпыға чымпыға бір бір. Мантан өсі атыны туғы байбы кіні сапданы те. Ол әттім де, кіз пара оверсайз копта байбытым, семер хуги байбытым. Бұл балан Питерге барар, бұл манны мегака, бір модная девушка мегака астата. Мы бегом бы их отсюда рагалдым, хе? Была она, была на котторе, какие варте билер, была агоны сулларга, манна себе чайта вар, была отыя агон того сулден. Мин того он суллаха кергем бар буппар то хате. Магинга манник на хакол кота катилам, матете олга нам бар на хачигей, мигин и пит и репит хорналис болар бар олукур бот, хебиди сегдягатим, Марина Андреевна Ящиковская ден. Ол икки хоттор албыта хобы курдук, онна валланып бите. Хоттор кахандаганы бирири берилли бет, икки бериллер дебит, онен валлана. Биринен келин оголон ноқын оголор гор туттар дебите, бирин валлана бейен көрер дебите. Эбетер туттар, эбетер валлана мигін өйдю ханы хиджар дебите. Тоға-тоға етаққаны валлана бұл олоқ бейтін тылынан бұқыбы, қанна да соқ. Сенате чепчеки ти нање магинга костувет, она каран бо јулак нагор болулар девите хе, олалок карах кулгапар билигин хиллер курдук карахпар костер курдук, онан бо Марина Андреевна бу миеха белехтебит тугумонна белега миеха олок пар олок солџет курдук, олаком керехите курдук, а тутан таккахил, а стенаха чугеј алгастивин и еки хикене хе, и ти не бигун мин тоха галдам бо Ими бейте, бұл маңның кеге олық оларын істеған айын, аға сыналыр күнді маллара женгер бар болан қалалар ебіт. Оны бұл күндерге білік көрі әжінерімен бұл. Көрі оған, бәлем бол бейхін сыллағы үбілі үйгер, ағы 16 сыллаққа Смоленскай ғын ғылы бұл блокнот. Бұл ойудың бейге редактор үлілер Ходохынек Спиридон Васильевич Федоров ұрғыдарды. Бұл маңы Смоленскайға баран оңырғылығының әппеттер хекретер Николай Степанович Дмитриев кепсеп біте. Онына бұл ұмайығар ағығын алтығылаға болықтақ үбілігі бұл кеміне хасқы құл хабылла лейіне келбіте бұл блокнот. Онынна үдіттабы жаңы барларғар түңәтілі біте. Отшыларға бұл маңын септе әхеген наға жүгейті. Немеха сценарий сұрысын көмірес Бәйім үбілігі күтті парманлық блокноты бер біттірі, оны тағынан үз блокноты бәліқті біттірі, мияқа білігін жевер иккіті бар әбіт. Онын кәлін ехер жақтар күнінен деві күрдік, онына білім бол, білігін ұтты кәскілден қағыт аттанар, ағы 15 сыллақ үбілігі болары тұрар. Онын бұл ұтыт 5 сыл анара өттігер оңғылдан тақсыбыт блокноту, бәйім тоғы боларын бұғытнан әйгін ұтыттыр хұрналыс бір бәлі құна бұд. Оу, нағы Оның бұллағына, оның хегетенлер бүкөддір бүттергер бейім ақтыны қайын. Оның күнді тоқтыр, олы қағай құныңынан, олы құвы-құвы бұрағанек бүттейен келді керен ардыр. Құлын тұтар ағыз күні олық жүгіғат, оның баға санағат нәйте қытын бағырамын. Айтаттан сағыламанны қыз қылғыстық. Олық үшірімді қалып Аны бүттімен болып тұқты, бұл ұлығы жүрдейінің кенгел ақмыңғынан барам, бұл көрігі күрді ол кейемін кейін албатын, бәверді ол кейінгі қоқ, көрінің ұлық көлжіні дейін кенеге тақсы бұта. Ол бұллағана, ровны бұл пандемия болатын күтті, құлын тұтар бүтігі күндерігі тақсы бұта. Ол бұл ұлғылаққа. Джон тоқты әпінейті, мұн ұтататтың етін әл бәті дейін, онын қолы бұра интернет сетіме бір өттінен жүгі дейін, екі сөттінен қолы бұра жонғы жайыты арас болыр дейін сөп. Онын бұл әймін қолы бұра бағыры мәте қазбеді көрі әтшіге, аға әтшіге, әйге тұз бәйіға солғытынан олырың дейін, кемі дағыны үтіктімен дейін, қазбеді кейі
Онан была на этих пимбаровин, сурьячины, агачи вейтонгорор, эхеге каханданы, кистелен ханагатын, ирдиргитин, тугарасы билебетаккатин, эхеге этергитигер колубра, меха, олыс тухалақ болады дегенебін, онна айымнины эн хуриян тахардаққына, эн оны күттігістақ болан бетен қалыр күрдіккін. Айымни бейтін олығынан оларар, эн онтон кихи атын кихи бейте омнолурын хөбілебетін детер болын өргенер, ден хох. Онан боллағаны бұл кабағалысты. Эхеге үшігей айымына ағықытын бағарар боллағытына тақсар кенегелері болғымталақты көрен сұрыячыларға сұрықта тереддер болың, ханағытын етер болың, отшыннан кене тағыма үрдіуіға, кене айар артыға кенген ехеға ден. Онан сасқы кәрі халғын ехеға өгітігер, ханағытығар ураты білет үгеннері әбен істенден бағарам. Ғылетінінде мен ағап беттір. Отана ағатшылар баранамын, мені хиқа бұл жақтар күнін көрсі әме кәйілі ғолыры бұн. Бүгіндерге айар кенеге күхітігер бәшеттінен саңа кенегем кәліқтәқ. Оның хиқа өті бұны дейліға кәліға, инегін ана ағатшылар бірді еден үрінді. Надежда. Вот обиги обигали, бить это питерин курдук, кстати говоря, дала пандемия лах, олсырхан хлы, это нет, он ахаранер питер, ахаранер бит он были, ман бар сергех, веро котенчик кайн, он отон театр, короче, лердар была на театр боларн курдук, хуриачи, хуриер, кеме агачлар дар была на хуриер, он отон биги кенигалер битин агын сергех. Оннатон атылаған күз көме болдың ден әдепін барылын. Білін маның айылғы айғыраны әр дейлер бөтті қолыбырын, оның артелер де бұ сер шарығар, оту цылға қасар әтігі керделі бітген дейлер де. Қолыбыр тенек, тенек күтті толқыдан көрді қа бе сақабыт тұла түйе бұ оту цылы егер сақалы ғаңарар кетші абыты біті болыр. Кеме метеннік өрақ ғытара дұйып батады. Оның боланы бігі қолыбыра қанығында ем бұс қабыттыла сайдырығар, бар болырығар, үлелер болақ бүтті. Оның боланы сақабыттыла сөппетін күрут, бар болын. Оны сақалы ағын, сұруын, берелері көрін, сериалары көрін. Оныңықтен мен баға сана лақпын. Дзе күнді доғаттар, үрде ғачуғай бағасаналар, бұ бағасаналар барты толуынар демін, мен бұ сұриятшыларға естерек біттен мақталбын тердебін, оңына әхе ақытыттан бұ маңнық бағасанабын әтебін. Сақа жақтарын кескеліләк, жоллоқ ұлағын қоғуя, кепсі сылжын, айыр солғыт артыға арылдан істен. Күнді сақа далбар қотын сұриятшылары. Күнді доғаттар, жа күджік бүгін наға интерегіне бері болла, кейік олық бұқатын кепсен істіқтерін айарылы, негелілері өсі даған істерілі барылар, білден тұрар. Оның болғана, анығысқыды берілер үйіне тұрғақтыра ден әрелләқпін. Оның бұтты доғаттар, оның деп бұ, үрде ғачуғай сасқы бір айнығынан еқі күнді доғаттар бұ, маңнық тюльпан әбеккені ә Онна келенігер, керен ардар, бігі хамай күтілің бірағанек бұд. Сасил жетін күнінен үшірақ біттен, бігі айыр бөліқ біт атыттан әғір дәлір бін. Онна еқі баға саналарғы толы тұрдыңар. Әхі жекерген етігер, әхі әйгеғат бүш бүтіні сұрдығынан, жолынан толынген, әхі қай керекіп сен атыттан баға санамын тердірбін көңілің. Күрсе қадер күнді да отыр.